welcome back to my channel. Jadi di sini mau saya membuat haul Mozell yang enggak sedikit banyak, tapi Mozell akan membuat sesuatu nantinya. Let's get started. Pertama, Mozell beli ini kayak ini, anu kuku gitu nggak fokus. Nggak fokus. Ya maaf ya nggak fokus. Ini yang summer, yang kayak temanya pantai atau panas. Terus ada yang kayak gini, ini satu gratis satu. Oh ya, ini aku beli strawberry. Harganya 17.000. Nih satu gratis satu. Nah harganya itu 19.000. Terus aku beli slime ini, slime kit. Ya bagus sih, no glue, maksudnya nggak pakai glue, tau nggak sih, lem. Harganya 35.000. Ini aku udah jadi nih, malas keluarannya, takut tuh nempel gitu glitternya, ini takut gitu. Terus beli serum ini, oh my god, nanti aku pakai nih. Aku mau kakoal tapi abis itu ini. Terus sama vitamin rambut yang Ellipse. Oh iya, ini harganya itu sekitar 12.000-an. Ini Ellipse sekitar sama 12.000. Terus yang terakhir ini apa namanya? Ini warna rambut nih. Di sini aku juga mau warnanya rambut. Let's get started. Nah, aku buka. Ini tuh sangat, nggak tahu, aku lupa ya. Mungkin 30-an ribu. Tapi ini murah banget. Daripada kita kesalahan beberapa juta itu, beberapa ratus sih. Berapa juta. Di sini aku dapat ini petunjuknya. Pertama, kedua dapat krem hair color-nya. Nih aku pakai warna natural brown karena memang gak ada yang lain. Dan aku mau pink sama gold, nanti aku cari. Itu yang Miranda kan, ini tuh nggak pakai amonia dan dia wanginya buah-buahan guys, jadi nggak perlu di mata gitu wanginya. Terus dapat ini minyak untuk perkiraan, sama dapat developernya. Jangan lagi dapat juga goldnya, maksudnya kayak sarung tangan. Kamu gak dapatan loh, dapat itu kuasnya. Sudahlah, tidak apa-apa. Ini aku buka. Tapi sih ini juga nggak membantu sih, karena itu juga bakal komplek. Tunggu ya, tunggu sebentar, aku mau ngambil sesuatu. So langsung kita mulai. Aku pakai sarung tangan dulu. Aku ambil itu. Ini sendok sama apa namanya? Mangkok. Yang nggak berwarna ya guys. Aku yang pakai plastik, nggak kaca atau pecah. Aku langsung pakai tangan bisa nggak? Bisa ya? Bisa kan? Bisa. Boleh aku pakai. Pertama kita tuangkan, aku boleh tuh. Tempelkan satu sachet coloran dan sachet developer. Rambutnya pendek, jadinya cuma satu kemasan doang. Ada gunting lupa aja. Tuangkan. Maaf kalau tidak kelihatan, karena memang nggak bisa
Gue aku usahain bisa kelihatan. Kelihatan kan? Mungkin aku nggak pakai semuanya. Oke, wanginya buahan banget guys. Mungkin aku pakai setengah. Direngket cuy. Pakai semuanya aja gini ya. Soalnya katanya bisa buat kapan-kapan, tapi jangan kena sinar matahari. Oke. Terus tuangkan developernya. Wangi juga nih cuy. Maaf ya cuy kalau ada SMS. Kenapa juga aku ngomongnya cuy. Terus kita aduk deh. Ya emang mau diapain nek? Oke, kita aduk. Sini. Kalian harus baca ini dulu. Tuh kan kayaknya petunjuknya. Karena kalau nggak baca petunjuknya kalian akan salah. Ini harus pakai sisir guys. Udah rata kayak kecoklatan gini. Kelihatan kan? Aku mau ambil sisir dulu. Sisir kayak gini nggak apa-apa ya. Oke. Aku mau di sini. Begini kan ya. Santuy, susah cuy. Nggak usah. Gini aja. Oh my god, rambutku rontok guys. Rambutku rontok. Warna brownnya tuh naturalis gitu. Ih kayak mandi cuy. Aku cuma bagian bawah guys. Sudah. Terus
diangkat selama 30 menit. Bye bye. Kok dulu santuy.